Naimbag kabigat tayo aming kakabsat. Dawatek ti intay pinagtakder. Ti apo nga Diyos tayo, ket may sa Diyos nga umawawag. Aggung umungkam nga agdayaw ken dumngeg iti dayta nga awag mo. Ti apo nga Diyos tayo, ket may sa Diyos nga mangibaon. Datayo dito'y tapno agdayaw, sigurot, ken makipaset ti pag-ini ni Kristo. Ti apo nga Diyos tayo, ket may sa Diyos nga mangbendisyon kada tayo. Addakam dito'y santuaryo, tapno agdayaw ken agkidaw iti bendisyon mo, o Apo. Agdayaw tayo iti Diyos. Amen. Kararag tayo. Bendito a Diyos, apo mi nga nasantuan. Apo itantanok mi, itinapateg unay anagan mo. Madaydayaw ka, ken pagyamanan da ka o Diyos, iti amin, agundaway ti paset ti pinagbiag mi. Apo, bendisyonam kumadag iti sasaom, nga maipadayag ita nga bigat. Bendisyonam kadi o Apo, dagiti aramatem. Kadagiti amin nga makipagpaset, kastapay Apo kadagiti adda ti online nga kakabsat mi. Si kayo kadi Apo ti mangtignay kadagiti bibiyag mi ket mabigbig da ka kumao Apo ket idaydayaw da ka. Idatag mi nga rod o Dios iti daytoy nga serbisyo mi ket iparukpok mo kadi dayta na santuan nga espiritum. Pulutam dagiti puspuso mi tapno malukatan a pangikargaan dagitoy nga sasaom o Apo. Daytoy ti kararag mi, itinaga ni Apo mi nga Hesukristo. Amen.
Ni Jesus kinunana kadagiti disipulo na, saan nga amin kada kayo ket nadalos. Ita akanito ti panangamiris tunggal maysa, ti bagbagina, tapno mabigbig tayo ken makipagpaset tayo ti misyon ni Kristo. Ipudno tayo nga ro dagiti bambanag at tubeng ti intay panagbalin apag mapagtalkan ken adipen na. Maawis tayo nga rod kakabsat, agparintuming daan si papakumbaba, iti daytoy nga kanito, ti oras ti panagbabawi, bayak ti natal na nga tukar ti organo. Agkararag tayo, awan o hapo ti mailinged mi keng ka, ken iti basol mi aduda. Dumawat kam iti pamakawan mo, ket iyeg mo kadi ti kaasi ken parabor. Nagliway kami ti panangsurot ti pagayatam, nagkurang kami ti panangawat ti padami a tao, ken ti aglawlaw mi. Pagtalinayan din na kami kadagiti bukod mi a pagayatan, o apong rukatan nakam kadagiti manipod, kadagiti nakaibaludan mi. Sumrek ka ti biag mi, ket ikan nakam ti kapya. Gapu ken Kristo nga apo mi. Amen. Amen. Iti panangornong kadagiti sagot nga agpaay iti paaramid ti multipurpose building. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Good morning.
Yan, kastamet dagiti kadwa tayo nga da iti online live streaming iti Central United Methodist Church nang nangruna kadagiti naka-online iti Ilocano service. Agyaman kami tagtultuloy nga pannakipasetyo ken kastamet kadagiti kakabsat tayo sa di naman tinaggapuan nyo. Daman kayo dito in Metro Manila ken kadagiti kabangibang nga syudad, Ili, probinsya. Agyaman kami tagtultuloy nga panakikadayo ken panakipasetyo iti Ilocano service dito is Central UMC. Kakabsat maragsakan tayo nga makadwa tayo iti daytoy nga kanito dagiti natataraki ken napipintas nga papastor nga addadtoy kanya tayo tinagbabaitan tayo gyaman tayo kadagiti papastor nga nakipag-meeting iti Board of Pension ti Philippine Central Conference kadagiti naglabas nga aldaw idi kalman kaya't maragsakan na mangyamam mo ni Pastor Exiomo nga nagapupay ijay North Cotabato kaya dawit man panagtakdir ni Pastor ayan ken kasnamet ken ni Pastor Benamin Dupitas ayan nga nagapupay Sultan Kudarat ayan ken kasnamet ken ni Pastor Alma Juan nga nagapuy ijay NELPAC ayan iso ti representative. Gyaman tayo, kadagito nga papastor tayo, tultuloy nga agserbi, kaya ni Apo, babayen, ti iglesia tayo dito United Methodist Church. Siguro, awisin da kayo matin, pastor, no, hang kayo nga agapapura, madamdama, kaya makipasit kayo ti timpuyog, madamdama, maawis kayo. Kaya kastamet, agyaman tayo, iti kanito, ti kada, digiti naggapupay, San Jose del Monte, nga kabagyan, the judge, da Ate Charito Rosales, ayan, kidawin mo panagtakdir da, ni Ate Marilo Cruz, kini Ate Angelina Ramos, ayan, nagyamang kami, ti panakipasetyo, dati gandat da kina Ate kini Judge, ken kastamit nga, tapno kastakit makita damit niya, kini Mami Anita Larida, ayan, nagyamang kami, tagtultuloy, ken kastamit, kadigita dati online, nga iti daytoy nga kanito addaman kayo kadagiti na duma-duma nga probinsya dito Pilipinas nang nangruna kadagiti adda ti Ballasio taaw agyamang kami tagtultuloy nga panakipasetyo dito Ilocano service ken kasnamet nga agtultuloy nga kablaawan tayo met dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas kidawek man no adda dagiti ag birthday tata nga lawas na Kamono, dagito ikit adati Ilocano, Kathleen Ann Bayudan, ni Carol Claire Lariosa, ayan, at kastamit kini Ate Nancy Kamaddu, adati iso na ni Ate Nancy, ayan, regular nga umaymot ito'y, kaya kastamit ni Kuya John Jeffrey Kabugon, adati ni Kuya, ayan, awan sa isuna. Ken into no 29 kablaawan tayo ti wedding anniversary ti may isa kadagiti trabahadores tayo met dito iglesia ni Sari ken ni Arlene Oreta wedding anniversary da into no 29. Ken kastamet no siya sino man kanyayo kakabsat dagiti ag birthday iti daytoy nga lawas agtultuloy nga kablaawan da kayo. Ket iparukpok tinananay nga bendisyon pay kadagiti bibiyagyo ken kastamet kadagiti nakaabot manen ti maysa nga tawen ti kas agasawa panakaabot da kadagiti anibersaryo da. Kakabsat maawis kayo kalpasan iti timpuyog Sunday School ken kastamet ti Ilocano adda maangay nga Ilocano service planning tayo. Ket sapay la kumata digiti leaders tayo ti choir at ti representative da kastamet ti timpuyog ken dagiti lay leader associate lay leaders tayo ken dagiti daduma pay nga leaders ti Ilocano service maawis kayo tapno agplano tayo mamet kadagiti paset ti ministeryo tayo met iglesia tayo dito central nga mabalin tayo nga aramiden kas may nga gunglo ditoy Central UMC. Iso nga maawis kayo amin kakabsat. Ken agtultuloy kayo met nga awisin kakabsat nga makipaset no siya sino man adda dagiti talento da nga talento ti panagkanta agaw awis ti choir ti Ilocano po Ilocano ket sapulin nyo lang ni
ti presidente da ni kabsat nga Alpha Rumbawa. Ayan, sa pulin nyo lang, ni Engineer Jello, kinigiti na dumapay nga choir members sa pulin nyo lang, no kayat yun, ti makipaset, iti da ito nga ministry. Ken kastamet, iti timpuyog, ti Sunday School, Sunday School group tayo, dito Central, sa pulin nyo lang ni Fiscal Des, awisin na kayo met nga makipaset, iti da ito nga Sunday School, nga panagadal tayo, ti sasao ni Apo kalpasan ti service tayo dito Ilocano. Ken kayat kumet nga yawis kanyayo kabsat, no kasapulan nyo, dagiti serbisyo, ti pastoryo, daman dagiti memorial service, birthday, anniversary, Thanksgiving, when anyaman nga kasapulan nyo ti serbisyo, ti pastoryo, ket tumawag kayo lang di office kakabsat. Umay kami, kaduami ti visiting team, ken kastamet ti ministerial team, tapno kastagat, makabisita kami met kadigiti pagtaingan nyo. Saan kayo kung mga mabain, umawag ti opisina tayo, si lulukat ti opisina tayo, ken ti iglesia tayo. Sa pulin nyo lang, dagiti associate lay leader tayo, ken kastamet, dagiti visiting team tayo, ni Ate Sol, ken ni Nanay Celia, ayan, ni Ate Marjorie, ken kastamet, ken Ate Melinda. So, dalang basit padamag, video presentation, iti multipurpose building, kidawik man ti multimedia tayo. A vision is coming to life. The foundation is planted. And soon, this multipurpose building will rise to glorify God and serve His people. A place for worship, fellowship, and service. Together, let us continue what we started and build for His glory. Kararagman, ti panangipasdek tayo, iti multipurpose building tayo, babayan ti panangidangulo, iti building committee tayo, nga idangulwan ni Engineer Jello Sadora, ken kastamet ti kabuklan ti iglesia tayo, ket tagtultuloy tayo nga ikararag daytoy. Kakabsat, tumakdir tayo, ket iyalatiw tayo man ti ayat, ken kapya ni Apo, bayat ti panangkankanta tayo, iti timpuyog dagiti Kristiyano, ket alaman muen tayo man, ti tunggal maysa, nga kakabsat tayo ken Kristo. Impuyog dagiting Kristiyano, at kantakin nagragsak tayo, di pamati inanama, kenayan-nayan di kaya sang kamay sa tumpalipay nga tibilin na ayan tirepin mo di ka padamatao ayan tirepin mo tunos ka nagem tayo ayan tirepin mo, tunos kitakem tayo, at tayaw tay ngada, sang kamay sa, ti pamatiken inanama, ayan, tirepin mo, ti kapadamatao, ayan, tirepin mo, unos kitakem tayo. Ayan, tirepin mo, tunos kitakem tayo. At dayaw tay ngada, sang kamay sa, ti pamatiken inanama. Ayan, tirepin mo,
ti kapadamatao. Ti maibasa nga paset ti nasantuan na surat, maadaw iti surat ni San Pablo, kadagiti taga Galacia, iti makalima nga kapitulo, bersikulo nga umuna, santo umalatiw iti sangapulo ket tallo, aging gana iti 25 ket kasto iti mabasa. Winayawayaan na tayo ni Kristo, kayat naasawen apodno asiwawaya tayo. Agtalinead kayo nga rod akas nawayawayaan at tao, ket diyo ipalubos ngagbalin kayo manen at agabo. Itibiyang iyo kakabsat ko, naayaban kayo nga agwayawaya, ngem saan adaytoy awayawaya ti paggapuan nyo mangipalubos nga iturayan na kayo ti tarigagayo akas tao. Agtitinulong kayo ket di gapu iti ayat. Tamadagop ti amin alinteg iti may sa abilin, ayatem ti pada matao akas iti bagim. Ngem no kas kayo la kadagiti animal nga agkikinagat ken agdidinangran, agganad kayo a mangano agiinnibus kayo. Daytoy ti kayat ko asawen, ituloy yu ti paidalan iti espiritu, ket di yu pagustuhan ti tarigagay ti kinatao yu. Ta maibusor ti tarigagay ti espiritu, iti tarigagay ti kinatao. Iti tarigagay ti espiritu agbinusor dagitoy, kayat nasawen, di yu maaramid ti kayat yu nga aramiden. No idalan na kayo ti espiritu, saan na kayo nga iturayan ti linteg. Nalawag ang makita ti aramid ti kinatao, isuda dagitoy, panakikamalala, kinarugit, kinaderrep, panagrukbab kadagiti di Diyosen, panagananito, panagiginura, panagaapa, panagiinimon, panagpungpungtot, kinaagom, panagiinnapal, panagbarbartek, nalabes a panagragragsak, ken dadumapay, akas kadagitoy. Balaagan kayo ita akas panang balaag ko kada kayo idi dagiti agaramid, kadagitoy di danto mairaman at makipagyan iti pagarian ti Diyos. Ngem ti espiritu patauden na ti ayat, rago, talna, anos, kinamanangaasi, kinaimbag, kinamanatalek, kinapakumbabaken, kinamanagteppel. Awan tilinteg ang maibusor kadagitoy, ket dagiti pasurot ni Kristo, Jesus, inlansada ti daan a kinatao da, agraman ti amin agartem kinaindagaan at tarigagay. Inikkan na tayo ti espiritu ti biyag, masapol nga iturayan na met ti biyag tayo. Itay kumaagpalangguad, wenno agpipin na sakit, wenno agiinnapal. Kidawik man ti panagtakder ti tunggal may sa kakabsat ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus malipod ti surat ni Lucas ti may kasyam nga kapitulo bersikulo 50 ket maysa aging ganat 50 ket 2 ket kastoy ti mabasa tayo. Idi umasidigen ti aldaw ti panakayuli ni Jesus sa dilangit, ingkeddeng na ti mapan ijay Jerusalem. Pinaunana digiti sumagmamano at tao. Napanda iti maysa nga baryo sa jay Samaria tapno isagana da iti amin para kenkwana. Ngem saan nga inawat dagiti tattao sa jay, tanalawag amapan ni Jesus sa jay Jerusalem. Idi makita daytoy da Santiago ken Juan nga adalan na kinunada, Apo, kayat mo nga awagan mi nga bumaba ti apoy sa dilangit tapno uramen na ida. Sinango ni Jesus dagiti adalan, ket binabalaw ida. Kalpasan na napan ni Jesus, ket kinunana kadagiti adalan na iti sabali a baryo.
Idi agdama, iti dalanda, umasidig iti maysa a lalaki, ket kinunana ken ni Jesus, sumurutak ken ka, oray sa dino ti papanam. Adda rukib dagiti musang, ngem adda ti umok dagiti tumatayab, ngem awan ti pagidaan, ken paginanaan ti anak ti tao. Insungbat ni Jesus. Kinunana ti sabali a lalaki, suruten nak, ngem kinuna ti lalaki, apo innak mampay, ipumpon ti amak. Kinuna ti maysa kinuna ni Jesus ken kuana, bayam dagiti natay, amang ipunpon kadagiti minatay da. Ingkakit ikasaba ti pagarian ti Diyos. Adda manen sabali a nagkuna ken Jesus, sumurutak ken ka apo, ngem innak kadipay agpakada iti pamilyak. Kinuna ni Jesus ken kuana, iti mangrugi nga agarado sa talyaw saan a maikari ti pagarian ti Dios. Bendisyonan natin itong galmay sa kanya tayo kakabsat ti panakay basa ken panakadingeg ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Isa sa naragsa sa
Agyaman tayo ti mensahe ti koro, ngayon pa ay ti kakabsat tayo ti Ilocano Choir. Kastema tayo kakabsat iti Philippine Annual Conference. Iti daytoy nga panawen ket iso digiti kung kuna tayo nga panagplano kadagiti amin nga aramid tayo kas maysa nga iglesia. Ket daytoy sumaruno nga bulan ket iso met ti kung kunain tayo nga stewardship month. Ket kuman nga ibasar manipod ti binasak tatay iti ebanghelyo ni Apo Jesus ti mensahe tayo nga may papan ti panawen tayo para ken Apo. Kaadwan na kakabsat ti tunggal may sa kanya tayo, adda dagiti kanito nga masarakan tayo, dagiti biyag tayo nga naliday. Gapo ka dagiti sobra nga banbannog tayo. Ado dagiti pakakumikuman tayo. Wenno napnuan okupado dagiti biyag tayo, okupado dagiti schedule tayo, ket no dadduma awanin ti oras tayo kadagiti biyag tayo ken kastamet ken Apo. Ket kasta ti kaadwan nga mapaspasamak kadagiti tattao nga dandani nga mabubos dagiti panawenda kadagiti napateg nga banag ti panagkita da. Ngem ken Apo no dadduma isumet ti iyadayo tayo ken kuana. Adda dagiti trabaho nga kasapulan nga apurain tayo. Adda dagiti deadline nga aramiden tayo. Nagadu dagiti appointment nga kasapulan nga aramiden tayo. Ado dagiti dalusan tayo, wenno aramiden tayo kadagiti pagtaingan tayo, wenno taremnen tayo. Ngem no kitain tayo dagitoy adda kadi wenno masapol kadi nga ited tayo dagiti schedule tayo tapno kasta umdas ket maikan tayo ti panawen kadagiti bibiyag tayo. Ti binasak kanyayo makita tayo dagiti tattao iti nasantuan na surat a binasak nakita ni Jesus dagiti tattao nga imasideg ken kuana nga adu dagiti pambar. Ket nilaksid ni Jesus dagitoy kasaan nga maitutop. Awan ti tiyempoda ken Apo. Adda dagiti na ikideng nga saan sursuro ngamin nga nasken nga aramiden dagiti Hudyo kadeta nga panawen ngem addamet dagiti sursuro nga impaay ni Jesus tapno kasta no mampay may labsing kadagiti Hudyo ngem para kini Jesus dagitay umno nga sursuro nga isutsuruten. Iso nga idisembrek ni Kristo ti maysa nga lugar kadagiti ijay Samaria saan agagangay iti panagpadagusda ken kuana. Anya ti inaramid da saan da nga inawat isuna. Iti lubong ni Jesus ken uray pa iti lubong tayo sakbay nga imay ni Kristo laglagipen tayo nga kastamet kadagiti Hudyo, dagiti Samaritano, ken kadatayo nga namati iti daytoy nga panawen, adda ti kinapateg ti panangawat, panang pasangbay, panang padagos, kadagiti tao nga umay kadatayo. Ket makita tayo ti inaramid da ken Jesus, ti panagkedked da nga umawat ken Jesus, ket ipakita namet kadagiti kasasaad nga gapo kadagiti nagbeddengan tayo wenno nagbabaitan tayo dagiti Hudyo ken kadagiti Samaria, kadagiti Samaritano. Napadaasan nyo kadin kakabsat dagiti nagpabisita kayo ket haang kayo nga inawat. Wenno saan ket medyo haan nga hanga napintas ti parang trato da kanya tayo. Ngamin ti parang kita da no nagpabisita tayo, wenno bimisita tayo kasla dadagsin kanyada.
Ngem adda ti dua nga kayat ko nga ibati kasursuro nga makita tayo nga tiintay panang rugi iti daytoy nga komperensya annual manen ket kastoy kuma ti kagagalad tayo. Iti likudan kadagiti kinaokupado tayo iti biag. Kas maysa nga namati ken maysa nga iglesia. Kayat ko nga ibati ti tunggal maysa kanya tayo, maadaan tayo kuma ti espiritu nga panang pasangbay. Wenno saan di panangawat, panagpadagos. Wenno ti sarita ti Ingles, di hospitality tayo kakabsat. Kinuna ni Amiel Pineda iti article na nga hospitality a hallmark of Filipino culture, meaning Filipino culture is built on hospitality. In the Philippines, hospitality is the fundamental aspect of the culture where strangers are welcomed as friends and guests and treated like family. Ket dayta ti saan a mapukaw kuma nga kagagalad tayo kas maysa nga Pilipino nga may samit nga sentro nga adal wenno sursuro ni Jesus titunggal maysa kanya tayo nga Kristiyano. Daytoy kuma a kagagalad tayo ket nairamot iti na espirituan nga panagbiag tayo ket silulukat tayo kuma nga awatin dagiti tao nga umay kada tayo. No adda ti sumarungkar kadagiti pagtaingan tayo kas Pilipino, di ba? Ipaay tayo amin dagiti kabailan tayo. Isaganaan tayo ti taraon inumin. Ket no mariknada dagiti ay siyempre maliwliwa dagiti bisita tayo. Ipateg da tayo. Ket maapresyar da dagita nga kagagalad tayo. Kas maysa nga Pilipino ken kas maysa nga namati ken Kristo. Ket daytoy apakabigbigan tayo kas Pilipino, daytoy nga kultura tayo ket makita kada tayo kakabsat kadagiti inaldaw a panagbiag tayo. Tapno kasta makita no kasano ti kagagalad tayo nga datayo ket maysa nga adda di espiritu ti panagpadagos, panangawat, ket saan tayo mailaksid kanyada. Ket daytoy ti kultura tayo nga Pilipino. Saan laing kuma nga maysa nga tignay wenno aramid daytoy nga maysa nga wagas ti panagbiag tayo. Nang nangruna kanya tayo nga iglesia. No kasano tayo nga makilangin-langin kadagiti tattao ket kayat nasawin ipangpangruna tayo dagiti relasyon tayo. Ket daytoy kumati misyon tayo. Kas maysa nga iglesia, ministeryo tayo anangayaban ni Jesus. Ket nakasagana tayo kakabsat nga numampay adda dagiti nagbabaitan tayo kakabsat, nagbeddengan tayo. Silulukat kuma titunggal maysa kanya tayo. Ti panangawat tayo kadagiti sabsabali. Ikatin tayo dagiti pader. Tapno kasta ti espiritu. Dijay espiritu ti panang padagos, panangawat. Kit agtultuloy nga makita dagiti sabsabali. Saan laing nga gapo tada tayo ket maysa nga Pilipino ngem nang nangruna nga makita da kumakanya tayo ngamin da tayo ket Kristiyano nga pasurot ni Kristo. Ket dayta ti makita kuma kadagiti biag tayo. Mapaneknekan kuma dagitoy babaen kadagiti aramid tayo. Pasangbayen tayo dagiti gangan naet kas kinunana ti Hebrew chapter 13 verse 2. Adda dagiti nagpadagos iti balbalayda. Adida ammo nga angheles dagiti sinangailida. Ket kasjay kumati espiritu tayo. Amuyo kakabsat, at least dagiti papastor nga medyo mas natainganin ngem kanyak. Dagiti munula nga papastor nga dadtoy. Amuyo ken kanya tayo nga kailukanwan ay dayta titatak tayo, di po ba? Saan ka di?
No adag pasyar kanya tayo nang nangruna dagiti panglakayen, kadagiti pagtaingan, kadagiti iglesia, kastamet kadagiti nanang, makitam di espiritu ti panang padagos da. Panangawat da king ka. Nang nangruna dagiti panglakayen nga papastor idi, no agpasyar ti pastor idi, ket kasla ti riknada ni Kristo adda kadagiti pagtaingan da. Ket no agawid to ni pastoren ke adu ti pasusuon da. Pabitbit da. Saan ka di? Kasjay ti kagagalad dagiti mununa idi. Ngem amok kasta palaing ti kagagalad tayo kas naawagan nga Kristiyano nga amin nga kapatgan nga addaan kanyada kakabsat ket sisagana da nga ipaay numampay tilikodan kadagiti kasasaad da. Ket kasjay kuma ti kagagalad tayo saan kasla ni Jesus saan da nga inawat adda ngamin dagiti nagbabaitan da ngamin Hudyo isuna dagiti dadduma Samaritano kastamit dagiti Hudyo handa nga kayat nga awatin ni Jesus. Ngem kakabsat awising kayo nga tilikudan kadagiti kinaokupado tayo saan kuma nga mapukaw kadagiti biag tayo ti espiritu ti panangawat tayo kadagiti sabsabali. Panangpasangbay tayo kadagiti bibiyag tayo. Ngamin ti kinaokupado kakabsat ket saan apagilasinan ti espiritualidad wenno kinaanay iti biag. Ngem kinapudno na adda daytoy ket pagilasinan ti kinaumbaw ti biag kunana ti maysa nga manurat. Nga kas kunanan ti United Methodist Church maysa kadagiti best practices tayo, maysa kadagiti kasayaatan nga aramid tayo kas maysa nga Iglesia Metodista di radical hospitality. Hospitable ka ngim radical pay, nasursurok pay, grabe. Kaya't nasawin, ket tapno rumwar tayo kadagiti comfort zone tayo. Tapno mariknada, ti nagpayduma apanang sangaili tayo kadagiti dadduma. Ti radikal nga arami nga nagpayduma, gapo ti panagpadagos tayo, panangawat tayo, ket daytoy ti maysa kuma kadagiti kagagalad tayo. Kas maysa nga Iglesia Metodista. Isut gapo na ngamin no, datayo ket ti espiritu ti panangpasangbay ti adda kanya tayo. Amuyo kakabsat, iyan ninaw na ti ebanghelyo ni Apo Jesus kanya tayo. Lagipin nyo ti inaramid ni Jesus kadagiti biag tayo nga sinubot na tayo ni Kristo. Numampay napukaw tayo ti imatang ni Kristo ngem babaen iti inaramid na isubli tayo ti imahe tayo kas anak ni Kristo na isubli kanya tayo gapu ti panangawat na kada tayo. Ket kasjay tayo kumakakabsat nga titunggal aramid ti panangawat tayo kadagiti sabsabali iyan ninaw tayo kakabsat iti nasantuan nga ebanghelyo ni Kristo kadagiti sabsabali. Saan laing digijay? Maysa ti panangpasangbay ket maysa nga misyon tayo metten kakabsat. Babayen ti panangpasangbay tayo, panangawat tayo. Makita ti panangisuro tayo, ti panagtitinulong, maipakita tayo, ti kagagalad tayo, dagijay talento tayo, yung mga gifts of graces na kung kunana tinasantuan na surat, ken kastamet ken ni Juan Wesley, ket no makita dagiti sabsabali kakabsat, agmismisyon tayo maten kadakwada. May kadwa kakabsat, ken maudi, kas mabasa tayo, di prioridad tayo. Aggargaraw tayo iti kinaado, kas tinabasa tayo, kadagiti na duma-duma arason.
nga mangipakita iti pangpangruna tayo kadagiti biag tayo. Kas kinunana iti verse 59 to 62, no basahin tayo, anya ti kinunana ijay. 59, kinunana, ngem kinuna ti lalaki, apo innak mampay ipunpon ti amak. Kinuna ni Jesus kenkwana, bayam dagiti natay ang mangipunpon kadagiti minatay da. Ingkakit de ikasaba ti pagarian ti Diyos. At damanen sa bali nga nagkuna ken Jesus, sumurutak ken kaapo. Ngem innak kadipay agpakada iti pamilya. Kinuna ni Jesus kenkwana, timangrugi nga agarado sa talyaw at talyaw saan ang maikariti pagarian ni Apo. Ijayin ti Matthew 6:33 kunana, ipangpangruna yu kedi abiruken ti pagarian na. Ket tungpalin na ti pagayatan na. Ket ited na amin akasapulan nyo. May saman nurat, kinunana, he is no fool who gives what he cannot keep, to gain what cannot lose. Si tutulok tayo kumangarod nga sumurot ken Kristo anyaman dagiti prioridad tayo ti biag. Napatig kadi ni Jesus kadigiti amin iti biag tayo. Si sasagana tayo kuma asumurot kanya na tilikudan kadigiti na duma-duma nga pagpilyan tayo. Ket unain tayo ni Kristo kadigiti biag tayo. No daddo mga kakabsat, agdua-dua tayo, ti panangikomit tayo kadagiti biag tayo. Ket no daddo ni Jesus ti maudi kadagiti biag tayo, ket dagiti kayat tayo ti umuna wenno prioridad tayo nga aramidin kadagiti biag tayo. Kumbaga ni Kristo ti last priority kadagiti biag tayo. Ngem no unain tayo ni Jesus kadagiti biag tayo, amoyo ipangpangruna ni Jesus ti panangsurot tayo kanya na ipangpangruna ni Jesus kuma kaysa tinamay kakabsat. Ngamin ti panangsurot ken Kristo saan laing anamay kakabsat. Adda iti bunga ti panagsurot kas ti kapadasan ni Kristo. Masuot tayo. Adda digiti pagdalanan tayo. Mabalin nga saan tayo nga maawat. Ngem babaen ti inaramid ni Kristo. Gapo tinangibaunan ni Kristo inaramid na. Dijay nga prioridad na. Ket kasta kumamit ti tunggal maysa kanya tayo. Mangrugi ti panangsurot tayo ken Kristo, ket addaan kuma ti napasnek nga panagibtor aging ganat panungpalan kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo. So nganuhan tayo nga saan tayo nga makita nga adda ti panagibtor, adda iti bunga, ti panangsurot tayo ken Kristo, isubat DJ, ipapanaw tayo ken kuana. Ngem saan? Si sasagana tayo kuma, amang baklay, ti krus tayo, ti inaldaw, kas panangsurot tayo ken Kristo, kadagiti biag tayo. Nakasagana tayo kuma, amang baybaya, iti tunggal laped, iti panagna tayo ken Kristo. Ket nanyaman dagiti napatpateg kakabsat, siraragsak tayo numampay narigat kakabsat. Muyo kakabsat, dati ni Pastor Alma nga Juan, yak kamo, no miyembro na isun ti Dikom ili, edi 2002, yak kamo, na istorya ni nanang ko kanya yon. Namnamain ni amak, nga agtrabaho ak, tasyak nga rutino una, eki nagpastorak, nagaplayak nga sisyak. Eki may isang miyembro nga Dikom idi ni amak, eki apay niya kuka imitoy, una nakindi kanya kon. Di siyempre inawat dak. Inawat dak. Tayo sa Linungan West idi ti nang rekomendar kanyak idi. Naudi pa yung recommendation kon. Ket idi agawid kamen, amoy dati tugaw iti kindergarten nga plastic. Ay ki napadasak nga na ipang-or na kanyak dijay. Kit no hanak nga surutin anak ko, pumanaw kadtuyin wala na hindi kanyakon. But ngem sakbay nga pumanawak,
kit tinulungan nakmer. Ngimamuyo, ti kayat ko nga sawen, adadwa nga pagpilpilyak idi. Wenno ag PNP Act, ken apo, wenno ag PNP Act, ti gobyerno tayo. Tada ngamin, adda ti quota idi, ti may nga chaplain idi, inikandak ti form, no agbalin nga PNP, mabalin na ngag training, kas police officer, wenno ag pastornak para ken apo, wenno Philippine National Police. Narigat, kakabsa. Siyempre, amuyo mo ten, dakdakil ti sweldo ti police kaysa pastor, kakabsat, di ba? Sino naging ti police into yan? Oo, awan ni Kapitan nga Joshua, kaya naging dadong, kasjay, kakabsat. Narigat. Ngem, adda ti panagibtor. Paset ti panagsurot tayo ken Kristo. Ngem, magyaman tayo ken apo, kakabsat. Tilikodan, ti panangpili tayo ken Kristo, ti biyag tayo, agyaman tayo, ta inikan na tayo, ti pamati. Inikan na tayo, ti iglesia. Inikan na tayo, iti bukasyon, wenno trabaho. Kadigiti bibiyag ti tunggal may sa kanya tayo. Tapno kasta. Iso ti mangiturong kanya tayo, tapno kasta ket makasurot tayo ken Kristo. Tarigagayan tayo kumangarod, nga iyon una ni Kristo, kadigiti biyag tayo. Isu kumati prioridad tayo. Sa anyaman dagiti pagdalyasatan tayo ti biyag, kakabsat. Tilikudan kadigiti aramid tayo, ipangpangruna tayo ti Diyos, ket mabalin tayo, numampay mabalin tayo amakarit, gapu kadigiti paspasamak, tilubong tayo, ngem ammo tayo, nga ni Kristo, ket adda dagiti plano na titunggal may sa kanya tayo. Isot gapo na nga rod, kakabsat, ipangpangro na tayo ti Diyos, ket kadagiti napateg nga sursuro na. Awagan na tayo, tapno kasta agayat, agtalek, agbalin tayo, nga hospitable, nga kuna tayo, agbalin tayo nga isuna ket prioridad kadagiti biyag tayo. Tilikudan kadagiti kapadasan tayo ti biyag. Ket sapay la kuma tani Kristo ti agtultuloy nga umununa kadagiti naduma-duma nga paset ti panagbiag tayo kas namati ken kuana. Ket agtultuloy tayo nga ikan ti panawen ni Kristo kadagiti bibiyag tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Anya ti mabalin ko apang subad iti apo, kadagiti imbag nga impaay na kanyak. Mangidatagak to iti daton nga inumen apagyaman ko ken kuana, iti panangisalakan na kanyak. Iti imatang dagiti amin at tattao na, tong palek to ti inkarik ken kuana. Idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari ken daton na pagyaman iti altar. Maayos met ang mga ramat ti online banking babaen iti bank account ti Central United Methodist Church ana iparang kadagiti screen tayo.
Tuy sagot nga yegmi nagtawd ako pamin talek mo kada kami kakang tiagaywan amin asagot mo aywan mi apod no pagno pagyaman itek mi narag sa puso mi. Amen. Agyaman kami, Apo, ti kinaimbag mo, kinaparabor mo, kadigiti bibiyag mi, kadigiti na duma-duma abanag, na materyalan man ken saan, o Apo. Kaspaset ti panangidaton mi, kadigiti bibiyag, ken kadigiti parabor nga impaay mo, awatem mo, Apo, mausar, kadigiti na duma-duma nga ministeryo, misyon, aramid ti iglesyam, ket iparukpok mo met, ti tultuloy ken aglaplapusanan nga bendisyon kadigiti anak mo tap nagtultuloy damit nga bendisyon ti sabsabali o Apo. Dagitoy ti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Jesus ko inkari, iag serviken ka, Apo ken manubot ko, binakat baybayan, yakabuteng tigubat, no adakat kanya, yak mayaw awan, sikat mangidalan. O iparignam kadi, di kaagam kanya, no sulisukot umay daus arpadanam, ikabusor na bileg at tuy lawlawen na Emo asit gana kabludyan na kapsat ada kadi digiti araraw na kinapo maawis kay diti sangwanan digiti board exam stamet kadigiti da pagyamanan na nakaabot kadigiti birthday da anniversary wenno da kanyayo kapsat kadigiti sumarunong aldaw ket tumayab ti balasyo taaw tapno agtrabaho ijay maawis kayo tapno kasta ket kararag tayo. Bendito ken managayat nga Dios mi, yebkas mi ti panagyaman ken ka gapo kadigiti inaramid mo kadigiti bibiyag mi. Wen Apo sika ti nakikada ti naglabas nga lawas kadigiti biyag mi. Ti Santong Espiritum ti nang tarawidwid tapno saan kami nga agkurang udiket sika ti nangidalyasat kanyami isot gapo na nga adda kami iti sanktuaryum tapno ipaay iti kangatuan a panagyaman ken panagdayaw ken ka. Agyaman kami iti presensya ti tunggal maysa kadagiti anak mo kas panangbigbig da nga sika ti Dios da. Ket adadduy da o Apo kadwami man ti online o Apo tapno ipaay ti panagyaman ken ka. Isut gapo na o Apo kidawi mi kadi tagtultuloy nga panakikaadam manen kadigiti bibiyag mi ti sumaruno nga lawas o Apo.
sireb, laing ti ipaay mo kanyami tapno saan kami nga agkurang agkamali kadigiti amin nga aramidin mi no diket sika ti maitanok kadigiti amin nga aramid mi sa dino man tinangayabam kanyami. Wen Apo sangsang kamay sa kami kas gimong mo tapno dumawat manen ti panaki kaadam kadigiti biagmi kadagiti ada sagsagubanit daw, Apo, sakit da, tultuloy mi kadi nga ikarkararag, dagiti salunat daw, Apo, anyaman, dagiti dadagsenda, ti salunat, o Apo. Maminsan kadi manin nga dawatin mi ti asim, o Apo. Paay mo, tinananay, apan nakahagas, kadagiti bibiyag da. Usarem, dagiti agas, mangagas, pagagasan, o Apo, tapno kasta maisubli, ket agtultuloy nga maaramid da, dagiti pagayatam, ti panagserbida, ken ka, ti pamilya, ken komunidad, nga nangayabam kadakwada. Kastamet, kadagiti nakadanon, kadagiti panagkasangay, ken anibersaryo, kas agasawa, o Apo, iti daytoy nga lawas, agyaman kami, kit dawe mi kadi nga repetem isuda may adaan may saayat pamati ken panagserbi ket no kasano ti panakikaadam kadigiti biagda ti naglabas atawen maminsan kadi manen gapo ti ayat mo tariwidwid mo ipaay mo kadi manen o Apo kadigiti biagda kastamet dagiti adda pagyamanan da gapo kadigiti bendisyon nga naawat da, na materialan man ken espiritual, o Apo, agyamang kami. Pamaneknek nga saan mo nga binaybayan di tunggal maysa kadakwada, o Apo. Ken tunggal maysa kada kami. Ket agyaman kami, o Apo, saan kami nga mauma, nga mangi waragawag, mangibaga, ti kinaimbag mo, kadagiti bibiyag mi, o Apo. Kastamet, o Apo, kadagiti adda ti board exam da, o Apo. Dawem mi kadi. Nga ikam ti sireb, ti inda manen. Panag-take iti daytoy nga board examination, o Apo. Anyaman dagiti inadal da. Mangnamnama kami, o Apo, nga inawat dan ti gunguna, babaen ti panakaypasada, taamumi, o Apo, nga saan laing kadagiti na imbukudan nga tarigagay da para dagitoy nga adal nga impaay mo kadakwadang mausar da pay para iti padakkel ti pagariam, o Apo. Kastamet, o Apo, dagiti agtrabaho balasiw taaw. No adaman kadagiti anak mo, o Apo, iti kanito dawaten mi ti panangtarabay mo. Ti panagsagsagana da, aging ganat makasangpit da, kadagiti diso, wenno sabali nga luglugar, nga nangayabam kanyada, iti awag ti trabaho, o Apo, aging ganan tumanin na makasublida, kadagiti pamilyada. Kastamit kadagiti OFW, o Apo, ikarkararag mi kadi isuda. No mampay adayuda, kadagiti pampamilyada, kidawem mi ti panangtarabay mo, kadagiti bibiyagda. Kasta manen iti pananglukat, iti baro nga school year, dagiti anak mi, sabatim dagiti kasapulan mi. Ipaay mo dagiti kasapulan mi. Kadagiti anak mi, o Apo. Kati parukpok mo, tinanay, bendisyon na materialan, o Apo, kaya na espiritual. Tatno tingkam panangisagsagana manen tinasaysayaat a masakbayan kadagiti anak mi maipaay mi gapo iti bendisyon mo, Apo. Wen Apo amom dagiti araraw tarigagay kiddaw ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Bendisyonam ti iglesia mi, ti Central UMC, ti kabuklan nga ministerial team ken kastamet ti Ilocano Service, Lord. Bendisyonam dagiti aramid mi ministeryo nga nangayabam ken agyaman kami ti pagtultuloy apan nakipaset dagiti anak mo kadwa man ti sanctuarium ken iti online. Wen Apo ikarkararag mi met
dagiti guso-guso nga mapaspasamak tinailubungan, gapo kadagiti gubat, bisin, ken na dumaduma pay nga pasamak o Apo. Gapo kadagiti na imbubukudan nga tarigagay dagiti leaders mi o Apo. Ikam kadi o Apo, sika kadi ti makikaadda kanyada babaen ti Santo nga Espiritu. Tapno kasta para kadagiti umili tinailubungan nga kapya ti income mapadasan o Apo. Maminsan manen pakawanen na kami kadagiti nagkurangan mi, nagbasulan mi o Apo, pakawanen na kami. Dagito iti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. O Jesus kuin kami kadagiti kuwang anong sa dinutyan mo ijay metadata siya Jesus in karimet asikat surute inggan at panungpalan binakasinaan. Amen. Que Espiritu liwliwan ayawen ay pangruna ilangit ken kidagan. Amen. Kakabsat ken Kristo, tigimong tayo ket nalpasen. Ngem ti panagserbi tayo ket magrugi. Katin tayo panagserbi, ti agtultuloy nga ayat, pamati, kapya, ken panang tarawidwed ni Kristo, kadagiti bibiyag ti tunggal may sa kanya tayo, ti ipaay na, tinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.